Dicen que en un viaje, en un vuelo, fue escuchada esta canción por el gran Joan Manuel Serrat. Y Serrat llega a destino y se le quedó en la cabeza. Y tarareó por varios días. Se resistió la canción en su mente. Y como continuaba escuchando, un día le llama a sus colaboradores y les dice, más o menos así suena, búsquenme y tráiganme. Y vinieron, no, esto no es, tampoco esta, tampoco aquella, hasta que por fin apareció esta. Por algo se me quedó en la mente. ¿Y qué es? Le dice él a sus colaboradores, no sabemos. Averiguaron, es guaraní. Guaraní. ¿Y quién nos va a traducir? Y dio la casualidad, en ese momento, que el doctor Rubén Barreiro Saguier era embajador paraguayo en Francia, le piden la traducción, traduce, y cuando escucha a Joan Manuel Serrat, se enamoró más. De allí en más, Joan Manuel Serrat cantó esta canción en todos sus conciertos en el mundo y está grabado en varios de sus discos. Escúchenle primero la versión guaraní, cantando y pronunciando guaraní, pronunciando maravillosamente. Y la segunda parte lo hizo en castellano. Dice que le propusieron a él cantar solamente la versión en castellano. Y él dijo que respetaba tanto esta lengua como su lengua, el catalán, que él estaba resuelto a cantar una parte en guaraní y la otra parte en castellano. Acá escuchamos. Plus qu'assoumis, rêver va loin, c'est huireo. O vandeangue cada pyhare, se queda huireo. Lo hay, hay pyha. Sonero e sinteiebe dai vive sembra você